Darlleniad o'r Efengyl Luc, Pennod 2, Adnodau 15 i 20. Pan aeth yr yngylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn dweud wrth ei gilydd, Dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem, i weld be mae'r arglwydd wedi ddweud wrthom ni sydd wedi digwydd. Felly, i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod i hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafan bwydo anifeiliaid. Ar ôl i weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth ddywedodd yr angel wrthyn nhw am yr plentyn yma. Roedd bawb glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn yr oedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan gamol a moli Duw am popeth roedden nhw wedi weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel yr oedd yr angel wedi ddweud.